Ua tsis tau ntuj li las, nti ua tsis tau ntuj es ris ua tsis tau tus hab nws tsis mus li hab ne. Tus no yog muab xam tiaj rau yawg, yus tus no muab cov twb zoo ntag. Ris tas hab las. Tus tod tus no ua tsis kiag. Ris tas hab las. Tus tod twb mus muab tus no ris, cia ris huam lawm. Tab saib tus tswv mas yog tim tus tswv ho tsis los siab lawm, tsis yog tim tus nyuj ntiag. Tib saib khi cov hab puas ntoo hab puas muab lub tiav pawg lug mas. Tus no lim mus ntau li ntawd. Sab kawg li. Ua no twb yog tab yog koj tus no dim mus si yog tus yog tus muab mus tawm no los koj cia li yog tim tau no koj tus lawm. Yog niam txiv khi, yog cov nyuj khi mas yog tuaj yog txhom txiv tuaj ntawd. Tab saib los tus tswv ko ib vam pom tus tswv ko mas yim tsis tau li los tus tswv ko. No xwb los. Mas tau caum caum yuav. Yuav txij yuav caum. Yog nim no tau caum caum mas tsis tau li. Peb yuav caum tom no.